Northwood kalunga ideleli because i-headmaster yapha isuka esikolweni esikhulu uGaf walo kudoctor unikwe ngibani honorary kudoctor hayi izinto nihambe niye Eugene yofumana honorary doctorate udoctor wendoni Dr. Garth Shaw iPhD yakhe 18 that's okay what do you mean the PhD yantoni iwuso funeka ibophe ibhanti somehow nani as alumni yasewusu ke ngeke ke nani ke niye niyobetha motivational abaniqale nge-honorary doctorate yazi into ezendazibuza ntoni akhumbula ngoku ixesha lethu uxesha lakho ixesha alifaki ngiyanyusa the youth ungakulinge ube president ye-youth league una 45 yabona 40 decision asifuneki ubeka bakla board guys yes board ne real I need the reference I need the TMO ndakho yongo idinga uTMO lo ugqwethe yongo Bathi asifikile eKalikeni. This is long way. Ukuzeni ndodla ukumiseni. Kuzaba mnandi apha. eKalikeni. Phinda sangena into zobawo. Qaleni shut up. Kuthiwa shut up mosumapimpi watsho kunantsika. kuNick White. Yeah, shut up man. A big shout out kunonke abakwaziyo abarespondileyo ubani ithandile kakhulu lento siyiqalileyo. Niqhubeke nisixhasa ngolo hlobo nto zoba sibuyile ke namhlanje qha ke ngelishwa xa wethu into ye-adulting kanene into zokukhula nto zoba umaso usenento zakazihoyileyo kodwa ke waphinda abuye kwi-episode elandelayo so namhlanje ndiyayiqhuba dzinyana kuba ndiphethe kakubi le ndoda oko iteam yakhe ingatyiwanga weekend yonke kwi-Easter festivals ngoku ndilala phandle iGram Kawara waza ibinjani weekend What you know me, we know me, What you know me, we know me, The right brakeza ndingumntu omhle ndiphile ntethweza ndimqabaqaba okoqabule vinika bekumandi indlela ke ipasika hayi no wazasixhenxe ndifikile ihlo ewe ndifikile wazasixhenxe umoya upholile uThixo usithanda sonke into wena brakeza andizanga amandla eyenzeke ekhezi ayiphathanga kakubi ndime kahle mina brakeza into zami zihamba kahle me personally as Warizi for the breezy taking it easy because it ain't easy being Warizi ndihamba on a green patch soft that's why ndiqule uNomev ndincuntsinza ngecala ndizohlala apha and you heard that uDlamini akekho up because bendifuna side by side kuzocaca uba ndimi iGrootman Strong apha because I called all my games Wits won Graham College beat Bishops big upsets there was also big upset Bishop no, I mean, Tina, as I said, you can't celebrate, a postman can't celebrate delivering the post. So, Tina, that's why I can't celebrate. Then we carry on with our lives as usual. So, in the weekend, right. But I did enjoy seeing the Queens. Izamile. Khawume college enkulu man enyito la college ne history ndeqhithu kunegrammar unawufana uyiqhathanise ibiza warm up games kuza ku reunion Nidlala bani kanti reunion lana la iqonqe senior secondary yo hayi iqonqe secondary nayo ngenye ngendlela ejonga bekumopho ngayo pha eKhez xa ngathi kulalo bayiwinile one. Is it a pelican kaneni kulwa ntoni kaneni Tickbird bekumotshwa ngefeathers zayo pha eKhez yini nawa nekhulu isikiwe kwenza umqwayito ileopard yodwa ebehlele yathi ikhulu iqwentshwe nje kancinci wara man ngumqwelo nje iKhez le akonto izanga amandla buyibukele la game Brakeza bendiphaka lo Brakeza niqushiwe kula game because you would have been 40 if bakhanga nizanywe nguref
So Sizanywa ku referee. hey, Oh, iKaizer Sindi izanywa ku referee pa. Ubukela iphi game? the score that was being put together by Kez Ingathi was a wena. score that but if ureferee bengekho mhlambe engu100 landa sesenendruzo. Sukuthi kuba benedlala umbambo team, iGram naBhunca. Ucimbe wonke umuntu bekungumhlaba ohlayo. Ubala referee bengomnye ureferee kula game yeKaizer. Sishow ngesityo 1 point. Ngenitshiwe kodwa. Ayibingcono iKaizer manje. Thina iKaizer ibingcono. besingenazi into ezimandi. Bingcono kunabantu. iKaizer naye ayinamhluzi. Ayinamhluzi kulonyaka. Ayikho bad. Khola fly half. You Baqhuba are kakuhle. La fly off uyazama Brakeza, but I think if forwards then were the ones that couldn't really match up. You know, you had the 1, you had the 4. Bekudlalwa ngeforce qha man. iQueens bengayikhulula la bhola. Ingxaki yami. Because no la 12 uthe wayinika la 12 wayitsitsa nje na. Kaloku bi mistake e1 nje. Yenza mistake. Hayi but khanga carry no carry nje Because ibhola lokhu igcina ku forwards. That's why so it wrong game plan pa. Do you think so? Yeah, it was a wrong game plan. Niwomishene awari ke nibonile? Niwomishene Kwela awari. langa. No, inobe zicuma zesitiff ezondwa. Hayi, i-tactics le weekend man vume bese out. Ndiyavuyisana nawe mhlobo wami noko iGram. Hey futhi iGram kwangoba isimelo uyibonile ku rankings. Kaloku kudala sama ngo-number 1 wena Brakeza. Cha sike siye by the wayside Yazi uncoma. because of the academics. But thanks. Simelo iGram Eastern Cape kunaze kwi-rankings ezangoku. Kodwa number 22. So Eastern Cape ayimfana umdonso top 20 nje lula. Kubanzi Benuku top 20 masina last year. nditsho kodwa lizizi bengasifuni. Weke because enye into that's why for Nina and I think for the Greater Eastern Cape in this bethayo ngoku forwards. We still can produce backline players. I mean okay Phakuni, you know, so o Erin Phakuthi no Mogau, you know, and I think in this bethayo yi dog in the forwards that needs to be that His eyes. yeah. This past weekend was Easter festivals. I think mixed bag of fortunes because it's called, but Eastern Cape as well represented as it is, but you can't help but feel the state of Eastern Cape schools rugby is not where it's supposed to be. Igrene Silver mifuna ne Pretoria. Pretoria boys besides 125, so they thought babiza iprestige yase-Eastern Cape abasifonelanga ekomani kwisikolo esikhulu. Pew. Yo, Safa. Asona sikolo esikhulu apha eSt Cape Drum College. Drum College. Drum College. Isizini saqala wona. Oh, Puti. Look, I think mna from that perspective you see it through KZN schools. Because aba poach baza ngecala. Jonga. I-poaching xa inje. Hayi mama sithi into theft. Umdayo ne stock theft. It has to be stock theft. Agricultural stock theft esiyana. Crossing point. Yo ubutha yonke ikettle yakho iKZN. Look, it's just prevalent. And uyayibona nangoku phaya kwindawo ezifana noMarkle House nendoni ba they batya ioffice. You know, DHS is also unmatched. You look at Westville or likhona Finqalo ngabase Westville nobani. So it's really tough where you look at them come yeah. I mean you look at Hudson ngoku. It's really bad. You look at Queens, it's really bad. Hudson unbeaten. Easter Festival. Oh, bidlala neVuster. Ibelapha eKaizer. Bidlala neVuster. Na bayicengisile kaloku. Nani ke Bishops apha enathi ingena players. Come on. Usiteam wa Bishops lona imtyilema. Ku first team lona kukwenye NEF pha kukwenye NEF bisithi tap halo. Ubi isigusa eyo phaya senzele nyifi Brakeza la NEF. Hey, sanokora apha. Ninja. Hayi siyachisa. Kunevo 10 lo dlala ku Bishops. Udlala Bishop 15. Yasasa NEF. Ayinxiba scrum cap. Ayinala Power Ranger. Sithi umuntu obene Power Ranger. Kodwa 13 wethu benxibe scrum cap. Yo. Apha Brakeza siqibile. Sithi okay hayi ngoku bathi game management. Yo la NEF yathi tap
zathi boys Atshintsha amagiya. Angena swaba sizoyinqanda kwi5 abenqanda kwi5 pod ixayibuya ibetheleni yangena la nef ngathi yo ezintwana zifuna ukwenza comeback yintoni na uWilson ke bese nibethe ngebet yami sithi okay 2 beers Wilson Bishop no Tsep no Coco bathi 2 beers basibila konqoma you Uwelo uthi simbize kanti apha uzofuna uzosixela indaba zethu apha ekalini anohlala no Willows endimbethile akubethele kuthiwa ngasebishops hayi bishops come on no but Makas ayakhaba ayazi raga right yakhe yo sanceda uba then they had their tails up abengena phaya ku second half sayitsitsa apha kule kick off befuna basiya collector ku ayizange zasileqa Unief usibethe uthe uyotsitsa usinefo yasibetha pha waliqoqwa tsap wangena yo samnqalo ku5 again brackets luckily xa befika ku5 yethu bathe basithi bayinoka yayazi ke nathi besiphethe bethu Unief wena umorhawa soyinef but ujava njengenief abesi wayibamba yoncinda ke kaloku Wilson babethe u40 qolo beku40 wena ebaleni brackets into ezincane ezo sisayokha isizini thina andikafika esizini asiyenzi lento ka quick out the blocks awugqiba urhaxo jonga ne Podrex ngoku le weekend ezipanara zawusebenza ngayo thina sikheni kwa brackets anikeni ke sikheni kwa thina sizile phasi thina nesiyaziyo siburunya kule ndawo bengurhubs phuma ecaleni asinokheni kwa iPodrex uyibona iKingswood by St John's Kingswood was not bad. Akoba all boys ase Kingswood yazithethe ngeKD efonini. Kaloku ilahlise nenduzo. Amadoda azawuhla inumbers bayingathi velile sele. Yo bangothengo nobani ganyeni madoda. Hayi kaloku ungalibali ba isenenduzo ngoku ilahlile by Makhanda. Ayimanzi itoxoxo senenduzo bendibukele back like yes. Tubone ama light kona ndiyazisizela ezantwana. Yo pura yam imanzi and bayizamile bayidlalisa last day second last game bayidlalisa neNorthwood hayi Northwood yazenza benhle neparents Northwood kalunga ideleli because he headmaster yapha isuka esikolweni esikhulu uGaff walo kudoctor unikwe ngibani honorary good doctor hayi izinto nihambe niye Eugene ufumana honorary doctorate udoctor wendoni Dr. Garth Shaw iPhD yakhe ithini that's okay abon yes PhD indoni brackets war brackets iPhD zaqalwa ngathi okay uGaff ne PhD yandoni what do you mean a PhD yandoni okay unibambile baba kodwa ke uDr. Garth Shaw Yakuva Rodman and Northwood really showed up really showed up and St Andrews is nowhere kuzaba tough back St Andrews so i-programs zezikolo ikhona ndiyawubona umahluko mna because umzekelo ndiza kule nto ethi iPearson wonke umuntu wayicimba iPearson isikolo secricket all of a Sunday iPearson ngoku iSelborne izawufika iqhaqwe pha yabo ndiyibonile iPearson enatsikeni apha eCares siyadlala ezantwana but the thing is and it's nice size phambili I think more than anything else it's complacency yabo la nto yocimba wonke umuntu usafuna ukuze Grey kanye wonke umuntu usafuna uyofunda eSelborne abelungu kuba neoptions ezininzi but ikhadi kaJake kwakutheni lingadonsi abayenatsiki players kaloku uJake uyifumene late because kaloku ureleaswe late uJake ureleaswe kulonyaka mos ne last year sometime so besesivalile applications akwenza concession kodwa masivuna wathi ihawundi yatika ba so ngoku xa ngoku yabona bekhe kodwa khona ezinye offers anazo uzokuya uphume esithi uba niyandifuna ndi available khakuphume ezi offers
Beziphume. Khona itimisithi yamfuna Iphume is-advertiser la chap. Isithi Braz. Cellphone. Ithela chap Braz. Uba ningajonga i-CV yam. Ngiyakaka. Ngimbi. Kama ndimbi uba nifuna i-blueprint kaRasi. Ningiqashe siye ku-World Cup and uyikhupha futhi ngoku kuthiwa uDave Rennie funeka finalize the coaching staff yakhe. Ndiyakuva ke kuBrakes ibona iGrootman bayikhona into khona ifele mhlambe nokusika pha Thixo wami uJake. So uyayibona ke lana Brakes it also brings lana ke ba Selborne neGrey lamtsalana bebenabo. I mean I always say this nathi they missed out on Ubatho, right? Because Ubatho could have been the second coming of Usia, right? They could have He's still on that trajectory. But I'm just for Grey PE, just to produce 2 sevens of that caliber in this amount of time. Yes, kubona abaposa. That's why sathi izomntana izapopo ungavumi. Uyabo? Kuthi nathenga utata abathi tractor nje. Ubafika ba. Khona la nto sayikhupha pha. Wena. Bandok into zakhe zibe right. Uyabo? So, I mean, you can't be complacent. Queens also went through that phase where you guys thought you were just going to get tell from Tata, where now you kind of districts are also being monitored, especially like Kawe Week, you know, because Ukwapman, Africana, Kabase Kawe Week was pa, boya kumbula. So, into ezinjayana zizinto oqomba nathi as Eastern Cape schools afuneka ngeselale ngoku uba sicimba we can naturally attract talent because everyone now is take out bursaries and as izincinci izikolo are willing to work harder to take out those bursaries. But how do you compete ne-persons zase-KZN, Northern Cape, Look, Western Cape? I think thina funeka siyazi ba sine conveyor belt. Yabo? Iyafana nalando ethi ba kuyo yonke lonto yenzekayo into efuneka ba ifikile pha. Lokho ku silent ezweni. Kaloku Brakes as umuntu owina against Bishops i-interviews zami zininzi. Okay, so uyagqitha apha kum. Wonke umuntu uyabawela ufumana ipiece kawara. Nje be right but yayazi I'm only loyal to you. Ekaliken. That's why ndikuthe hayi. So this has nothing to do about vets. No, siyangena kwi-vet because i-vets kaloku ufuna nje bethi speech. Oh, motivation speech okanye acceptance speech. Motivation speech for intwana zingene ebaleni Fridays cheese. Anlequzo. Hayi. Siyabhuqa, asibhuqi siza ngecala pha. Usimanini? Sibethe imadibazo 60 points. Zange ufunde yena mami. Ndandiyothini mami. Zange ufuna mami. Ndandiyothini mami. Bahlali ngicela senzeni man yazi ufuna sibe ne fact check apho. Guys, siyeza ku fact check. Siyeza. Ndafunda Transkei Tech yajika iwusu. So i-loyalty zami yasibona ziphi come Friday. And ithezela ntwana ndizilalise eBuffy. Hayi. Ndiyaziphehla. Hayi Brakes. Nizawuleqa isidunzela Friday. Soze Brakes. Nizawuleqa isidunzela Friday. Soze Brakes. Zange strowe first game. Nathethelwa ngureferee. Asunqanda. Saba right and zase sisadukashe ngalamini. Wakati. Wasithela kanjani ureferee? Nicima na ufike sisadukashe ndidakase nini. Kaloku ndiyanazi ke iproblem niye naye emthatha. So ityala lam lixoxa kuquphu. Yawurongo. Naye emthatha. So into yenu ndisanazi. Ube ucinga sisagudukasho ubone ngoku silithe uqombe Thixo wami naba bafike. Ubani othi asiyangamthatha. Angiqondi ba imichayelo pha ipetrol yabiyadura ba izofika bevits ngokulama ichayelo yena semthatha. Kodwa wara ilisizi manje into again zawubuyela kusimo sombhoxo Eastern Cape uba aside sibe nayo iuniversity esisigcina kwi-Varsity Cup. Uyabona ngoku iwusu inethuba lolwela from club promotion relegation kuba bazawudlala neEmirates le iwine iRantsiki Varsity Shield last year.
and i-Emirates ke ngoku izawubuya inala experience eVarsity Cup because ilevel yeVarsity Cup iyacaca ubona nje kwa indlela iVets engaqheliseli umuntu ngakhona uba basuka ku-level nyana apho baloleke khona kakuhle so to then ke ngoku have iWusu come up in a promotion relegation against the Emirates, I don't know man. Kodwa ke ithemba into yoba bangayenza. iWusu funeka ibophe ibhanti somehow nani as alumni yaseWusu ke ngeke ke nani ke niye niyobetha motivational Abaniqale nge-honorary doctorate. Ubuye. Ndiyadlala wona. Kodwa yayityibeleka pop. Tyibelekela umini pop. Wonke zekweza title zikaGosa. Look wena Brakes, I think ekugqibeleni ibhlungu nyani and iForte has been there, tried, couldn't, and Forte has had so many great teams. Ayikho mos promotion relegation emsileni. Ikhona We shield. Cookie Roads ezilindileyo lokupha Isayaphi roads bro. hayi kaloku iRoads na siyayifuna iVarsity eGram eMakhanda kaloku iMakhanda is a right rugby history eMakhanda isixeko akusekonto ba. iMakhanda has got rugby heritage. St Andrews neKingswood. Pew Neyasikolo sekasi iGram. Brakes, so iyafuneka la way and I think iForte ibhlungu nyani like andifuni nokuxoxela ibhlungu nyani into yoba kungakwazi uba eza Varsity zimbini has been a chance to play iVarsity Cup and I think Woods also had a chance kokuyana bina la 15 ochisayo yabana yeah Nansi kunkuku bankula waya Bloom. yeah so I think it's very important that maybe we actually do look at ba singenza njani because I mean right now Ozanga at Forte iGrootman Strong shout out to Ibuda and then iGrootman Strong naye seWusu Qhandi ndalibala igama lakho head coach naye strong kubone but also the other part resources mhlawumbi I think jonge indlela eziresource ngazo ezi-university kuba ubujo I mean zine sponsors on their sleeves ezikucup. Brakes, I want to leave resources and everything. I want to come down to culture. Rugby culture is in Cape. It's got a lot of alcohol in it. Udlale bota, udlale wusu, kamacheri, ukuselwa, everything the time. I-professionalism ye rugby yethu yase Eastern Cape needs a very big culture shift. Right? But resources has motivated that shift in mindset. Xa well resourced kubekho la obligation ke ngoku. Umzekelo uyafika eWusu Forte on a full bursary, covers your tuition, covers your boarding, covers your nutrition, gym, physio, team for sports physician. Ayizukushifta ke nawe ingqondo la nto uba efondini kaloku ndachamela last time apha yaphela yonke le nto and abazali bam I'm not in a position uba bandafotele no-KFC xa ndilambile ndikule ndawo. Now Brakes, why that part losana ithatha ukugqibela why funeke unikwe into ezimandi in order for understand ba abazali bam can afford. I'm talking about basics, not why into ezimnandi necessarily. Puti, first of all xa useWusu useForte uyayazi bakhange wenza right encwadini. Kaloku awuyazi kukho i-AP scores. Ile nto iQueen zingangeni kodwa abantu baseGram bayangena. Decision asifuneka bakula board guys yes board ne real I need the reference. I need the TMO ndakho. Yongo idinga uTMO lo ugqwethe yongo so inalithethayo wena Brakes. Enkosi guys nasi ibhodi
we've got ibhodi. If bayikhona umuntu othethe i-2 rand yakhe sizobhala apha njengalo Brekeza ithethe. Bhala entry into Wusu ne-40 apho sayikhumbula. Fresh Jomba, compared to Queens and Graham, how many entered Wusu over? I'm sure Queens no bang is immatriculate zabo kokoko. Okay, sayibhala ngenye imini. Sayibhala ngenye imini khona Brekeza. Kamandi sirecordile wa. Internet live national international ngoku. But ke ngowara without ujoka ke ngoku. As the university sizithethayo Wusu inatsika i-40. To a certain degree madibas but not as much. Why is it a struggle retainer la talent iphuma kwezi masithi top 5 schools in the Eastern Cape? Why ingaretaineki yonke la talent? Kaloku Brekeza kwa Eastern Cape itself, there's nothing post that. You look at Tuks, they've got the Bulls that they're looking to. You look at, if it's near UJ, they look at the Lions. You look at UCT and Stellies, they look at Province. For example, UKZN. Kaloku ayikho university esePoland. It's Stellenbosch. Demarcation zone. Umhlaba kaRhulumente wasePoland. Stellenbosch kaloku ijonga iWestern Cape. Uyabo? NeWusu, I mean ne-UWC. Uyabo? Then ube ne-CUT, ube ne-Kofsis, i-Offs, ne? Jonga uzijonge i-Cheetahs. Then ibe yibheka ehleli yodwa kwi-Leopards nendoni. But bona ke they program also feed Blue Bulls Lions. Yes, 100%. Uyabo? So you look at okay, universities zizama UKZN ngoku. In peace. Yeah, zizama UKZN ba okay at least. I-DHS yona phela lapha i-DUT I mean. Kaloku i-DUT obengicimthela nge-TUT. DUT. Okay, i-DUT naba ndiyazi aphele lapha Yepha dlala zoyi-2 ne-DUT. Akho stress, dlala zonke. So uyayibona ba wonke umuntu unefanele ne-channel. So abantwana bazogcina kanjani, because if you being offered a scholarship at Wits or even a half scholarship, uofferishwa i-scholarship e-40, uzothatha esiphi? E-Wits, right? Yeah. So kubhlungu lento yenzeka, and that's why ndisithi mina sometimes I want to look at culture to say much as rugby, and we can make really good rugby players from even the crop that we have right now. But it's also you wanting it. Brekeza mna soze ndiyazi bakyasokola ekhaya and ndingene ngebesari eWusu ndifuna udlala ngelo thuba. Uyabo? Ndiyazi ba ingcambu zami zithembele kum. Uyabo? And great stories now that are much more prevalent. Oh, Makazole, no Lukanya, abantu who nearly quit rugby, who nearly do everything. So bifalba ngoku ya motivate lando, because no Makazobe kawayo hello features mose Wusu. Yabo. So yeah, motivate lando, but I think Amachita themselves need to be motivated to say, because you would actually speak more about this, but xa camp ucoach anganenzela yonke into, kodwa it's up to nina as a players ba nina nifuna ba legends okanye nifuna unxiba nje iSpringbok jersey kubone, because ngabakhona zonke ezo and bakhona bantu basifumanayo. What do you think singabantu sayilahla lanto yotyala umthi ozaziyo basoze ufumana umthunzi wawo? Kuba ngexesha lengcinezelo kaloku umuntu ubingumuntu ngabantu nyani. Umntana bekhuliswa yilali. Ngoku yancipha lanto. Umuntu osendaweni ngoku wenzela isiqhu sakhe ugqiba shift aye kwelandelayo angaqiniseki uba uyishiya injani la ndawo ayishiyileyo, uyishiya ukwazi utyaleka na. Iye kule nto ye-culture shift uthetha ngayo. Uba mhlawumbi ingashifta na i-culture. Yes. And I think motivation ingakhona wara kodwa nyani. Ndiyayilwela indaba ye-resources. Kodwa ekugqibeleni i-attitudes zabantu need to change. Very much wena bhuti, because ekugqibeleni i-championships, especially the Varsity Cup, ne-Varsity Shield, ihamba ngeplayer. Umqeqeshi uphelela apha ekalikeni. Uyabo? Akangena ebaleni.
So funekile nathi sikwazi uba simotivate because nabantwana bayazinid mentor Yeah. ukubone oda ekha ngamakrutman asemthatha maninzi amakrutman aseforte maninzi amakrutman asemonti Yo Mandela baphuma forty. ewe so la motivation iyafuneka and la resource ewe bhuti is very important kodwa more than anything else mna I think into yengqondo umuntu uzimisele kanjani kulento afuna uyenza because ewe wusu uzaba mnandi yonke into izahamba right because nguwe odlala the most prominent sport in the university udlala rugby so into zakho izaba soft Yeah. but iminqonelo yakho ithini ukubone ufuna icontract ufuna ungena kwivarsity into because unkula mazanga wake wazina lapha eVits I think What's papa kwaknayo ngevets before yes hayi Shimlas. wangena Shimlas yes Shimlas. yes so la nto ithini ithi endawo oqala funeka ndifunde Yeah. kwazi ndipasa because i-rules Incwadi support lento endifuna uyenza because i-rules zithi kaloku bufailishile you miss 1 year right kwesivarsity cup nevarsity gogo sanyusa inatsik gogo sanyusa inatsik marks uyabo so bandingenile ndadlala ivarsity shield ngoku ne bandiyifeli lo nyaka andimdlalo next year uyabo so ngoku mna friend izazi ba I need to be on TV for the next 3 years kwazi ndibonakale kuyo yonke le 3 years that means incwadi zafuneka zibe ntswampu yeah yonke yafuneka ibe right funeka ndibe pro athlete mna mentally funeka ndibe pro athlete pro athlete yeah wabiza igama elikhulu kaloku nto iGrammy examile kwakho iGrammy examile pro athlete ngoku pro athletism ne incwadi is the first thing yes then ebalini don't you feel uba I emphasize kwelicala lethu lashandisi xa kuthethwa ngepro athlete I emphasize kakhulu le uba ibalance of scale apha ithi ncwadi then ebaleni thina sizama upusha ebaleni encwadi sayibona boy which is that's why ndisithi ke a change of culture on Aprakes because ngendlela esiziphatha ngayo thina sifuna lanto ba maniphume ngerugby yeah kanti awuyazi ba irugby ingakuthatha ikubeke endaweni kufuneka uqhubeke from there abazali bakho mhlawumbe khona Ford University irugby yakuse university of money offer ye full bursary nento kubona sure now wena uyekile incwadi kanye wenza i2 cents ungapasi uyabo then after that mhlawumbe uluze ibursary uluze oku education Yeah. uhambe uyodlalela ipolice kanye uhambe uyodlalela iSwallows pha kwaMtshashana uyabo so child labor uyabo so into endiyithethayo wena bra KZ ba these guys need to understand like they really need to come down to life and understand that rugby can take you places you can go be a CEO even though you didn't play pro only because besidibene on the rugby field mna nawa eVits but mna kusokolo ekhaya wena ulijuda uze nje wafakwa but the friendship yethu ikhule idibe into nto and it's not only Phaya Brakeza Eastern Cape I mean you look at UJ yeah UJ's got the same problem or Felix nobani khanga badlale kulonyaka you know Yeah, they have to build Bazaar. yes they have to build a new backline ngokapang noba imagine a backline ye UJ ngoku ba Bengahlala Felix olahlo. ingo Jackson ingo Etala kwecala ingukapang ba bona continuation UJ would be far better than what it is maphupho kaDlamini ngefezekile hey Damazi Dlamini bethe UJ in the final is like whiteboard based China last week. So, and Nevits now, you've suffered the same thing. Suffered the same thing by Indwana Zingapasi because they're good and they're all really good. But one I understand that by it rugby kwazi ukuphoxa focus ebalini qa andiyakwazi ukuphoxa mkhulu werugby la way baninzi intwana bedlale under 19 under 21 kwi-Lions and but azayifumana senior contract Yeah. ngoku umuntu axakeke nesiqu sakhe uba iyabe ngicima ndintswempu kubona ngomuncinto pha kubi Ayazi uzawuthi uyafuneka udlala phaa kume-Wanderers phaa ema-French sithi zabudi lahla uGilbert sifuna lesiyifunayo so yinto lena Brakeza that ayihluphi thina sodwa as abantwana bangoku
abangenayo kwezi systems zinhle ke benzelelwe ba kuphuhliswe umbhoxo but at the same time izikolo into yesikolo ingalahleki yabo. Yeah. Okay, the actual on the field ngoku, you saw the same as Mos? Benityisa ntoni madikazi? Hey, Yakhumbula iWorld Cup ka-95. I-All Blacks zathi bekufika uSuzi Mos ehotel. Wafaka something. hayi kaloku bla Wafaka i-Brook legs. Ibingatyanga isolis. njalo number 3 break yilo bona number 3 break apha hayi sibanike fair chance. Fair chance wona be square and fair wona Brakeza. Sabanike fair chance. Saba right nje sa relax. Ka saqusha. I-repeat yokusilindelo. So lilonke wara uthi iwusu mayingayiphuphi nophupha ngefinal yona mayifocus kula promotion. Nabameni like coach usebenza uthi jonga amadoda. Wow, rest is key players zakho. Siyaye all day yini pha. Masifumane noko lo demand. Ba noko ukuthi azifikile eGauteng. Yebo. Sipracticele. Let's focus on our structure. La promotion relegation. Yebo bazi port babadlala u1331. Ba practice la 1331. Yeah. So that ba like promote relegation. Because iCup baba winile abazu promote. But they still need to play Nenso the promotion relegation. So nika abantu into zabo. Thatha ivitswit. Uthi thathani cup. Ngathi zawengxaki le vets kule varsity cup next year. And kodwa siya recruiter next year. No, Ntwana ezichisayo private. wena. Nithi nichone eastern Cape okanye KZN. No Land talent yase Eastern Cape. Sizamuphuhlisa abantwana private because education is at Is our the core. key. Okay, so anizihoyi Graham. Wara baba. It was Cup final inatsika Tuks ne Baka. Eagles. Baka. it's hot. It's a hot final. Dewey has a point. Eagles have been hot. Dewey has a big point to prove. And the Eagles fika zahaxa ngapha efanele to. Yes, yabo. So Dewey went down with Tux to the Shield. Apeno babuyisa. So Izandwana and lost in the semis last year. Yes. Yes. So One step. So bangawina next year long. Mna Dewey mna khuluma strong with Dewey. So Dewey khanalo Otsaka vele mzawava. Dewey. Maxi Ekara eri mana moed die championship kom terug jong. Jambo sti Maxi Ekara ngapha bazabuya besithi makomzier. Ja, maar Maxi Ekara Dewey, Maxi Ekara championship man. Maxi Ekara mana. Well, because nyani ke uJoe ndamazi and it takes some spirit to be willing to go start from the bottom. And you can't hate on that when I put Kaizer because Kaloku babaleka kanje abantu bayirelegate sayo. waxothwe UJ kaloku wasiwe tax No. wehla Dithi abantu abarelegate sayi-tax. Zange bayehle nayo to i-Shield. Onikona tsika. zange behle nayo waxothwa eUJ kuzofakwa uMokwena. After kufakwe uMokwena uJoey wakwathiwa uyayifuna le yeVarsity Shield job wathi sapa mntanam. But is happy right Wathi njalo. sapa mntanam kanti uyayazi lento bezoyenza. Uthi ufana namanzi. Kwazi uhlamba umleqo wenza icornish. Police. Kakbi wena Brakeza. What? So your Varsity Cup player that rocks, surprisingly, ayikho ne-1 kwi-finalists. Tawuyizeke Ngobeni, captain ye-Matties, captain ye-UJ, uDlamini will be happy about this one. uThabang Mphafi, and then Jack Bernardi, UCT. Oh, Jack Bernardi. What a So flyer. Tuks, Eagles, nobody stood out. Season Young, Tax the 9 should get a nominee. he should have. I think Akona, ne? Man of the match, go Yeah, definitely should get a nominee. Kupeka kola 11. Umfutshana nongarubhitile naye I think No, deserve 9 a shout. Wapeka actually. Asad Fontaine.
uyayishukumisa la team. Yahamba xa kuphethe yena. Yahamba la team. Umchini uyaqhuba xa kuphethe yena. Yeah. And then I think 14 with Tix. Naye betchis. But I think mna honestly when Brakeza, it's only fair that Utabang was pretty decent and he really showed up a lot of times. You know, you look at Ezekiel udlalile, but for me kanganikela. Dina stress ngalandwana. In future ayikho with Thomas. Because ne form yayo kum ithi hey ngathi ilight ezithandabuzayo but izawuthini after into rugby nanso enye into ke because yena I think he's highly intelligent as a player. He's a top class player. A top class player, but I think he needs to do way more. Number 4 ku pecking order. Number 4 Western Province. I mean, Ahmed Khan, Bapaya, so Reiner. Uyabo. So but yena lensitsho ke nanso ke enye into yabona iLions Lions bezine approach a grand for Otaki nobani instead of then it would have been really nice for abanye Otaki who are not getting oxaba onamaxaba obani to fill up the Lions. No hamba wancamela isushi uzamzama enzani Lions. Then sitsho lokho so wonke umuntu akazu ufuna ukuya. Yeah. Yabo. Shield players that rock nominees Lukangele Chai Usu Aaron Schwartz kuyi UWs and then I don't need to do I need to ngoba lokubhlungu umlomo lathisha oh my god kakhulu yadlala yabaleka lento naye he's good. Look, back to Varsity Cup. I think he's had a good break. An easy tournament. Yeah. So I think good on the body, good on just to refresh his mind. So uthi vets ifana nezi zihamba ziyodlala eJapan. Hlabo hlayo. Brakeza. So ibe Japan one league vets. Ishield Japan one league. Na itax buya yabanzima because be well rested nayo yafumana into zayo yalungisa structure zayo yaphila. Babuye mnandi uthi. Babuye mnandi uthi. Xa ungathi Varsity Cup yakohlula ihla uyolungisa into zakho. Uphinde unyuke yebo. Kwabanye kabahla bangazanga baphinda banyuke yabo. So kubanzima. So I think Ongela Machutangogo have got a nice platform to perform. Yeah. And I think it's only up to them that they carry on. Like I say, off season is very important because of the club season go. Xaba dibana nabantu bafana nathi yabona nizabacumza abantu heavy bodies wena it is eziliqhiba lezinebhabhalaza iTLB mntana uqhumza salenda lena Brakeza so afunakanga uqhuma kaloza sidlala noma time atino Bratom utobile mtya no Brakom sure kude ubomnyaka takataka gqibe pha uzazolenda phambi kwakho waqhiba udile ngaye xesifike because nalo Brakeza I mean enona zidlala side to side siyadinwa most thina so iplay yabo ithi zoya ngapha diye ngapha by the time dibuya uzodibana nama in their minds bafana bayithathele la forward back bayibeka ngapha awucima thina sofika nini kwela cala sithoma ibackline linde ubuye badibana nathi bothuke bathi lapho ndikanga yeke la rank John is a TLB so uvuka badibana nathi babona beyazi izulunga because lamadoda awayilumi lento simane sibanika inqatha simane sibahalisa ngalo abalumi bahlala kundawo eyiwadi sithibana pha so khona concept misconception mhlawumbe yiyo kanti yazi kuba varsity rugby ilevel yayo bekumela uyayibona la transition into provincial rugby so Currie Cup SA Cup then into the franchises is it really seen Brakeza njani kaloku because iVarsity Cup has produced how many Springboks 63 the last time I checked so I know go so you call SS13 then ngokwezi franchises zakho why zinga perform kunathi ku Champions Cup ne Challenge Cup
Buti kukho umzeke who's performed over the last 3 years. Curry Cup coach. Curry Cup coach, junior head of juniors as a Lions. Ne? Yeah. Kuko Cash, Yes. who hasn't performed at the top. We're talking about the same union here. Yeah. When we started a Vasti Cup into so in mindsets, nendoni, also ne player welfares Yeah. as fun. So if Vasti Cup isebenza yona, uyakwazi uyovalelwa ngucoach phaphezulu. Unganikwa into zakho. Silly. Uyabo? Kuthiwa nazo silly. Yeah, you know, so and that's just an example. Yeah. You look at Kodwa Lions number 4 yours. Namadan? Number 4 yours. Nobody's not doing bad. Ncedwe ngubani? Umzeke. Thetha uzibamba. Bese nokubekela nje lapha Kaizer. Bese nokubekela ba noba uncedwe ngubani. Eza Curry Cup neza ntoni finalize 3 nendoni. Funeka ziyaphuhlisa ngoku. Yeah. Uya umsebenzi kaMzeke uyaqala ubonakala ngoku into the fact that we are now every single thing that we'll be doing with junior rankings. Yeah. Ziyaqala uphuma ngoku because the winning mentality ikhona. Yes, going ncip Curry Cup, but they're starting to believe. Yeah. And one thing I can tell you, they haven't started believing from Cash. Mzeke has done. Qala nayo. Yeah, under 19. So hasho beat bedigqibe vutha nje baze confidence. Kodwa imange Lions khange sifike ku Challenge Cup nathi ne Champions Cup. Apha iSharks zijike emnyango ku Connacht. iBulls sajike emnyango ku Glasgow. iStormers zojike emnyango ku Toulon. Diza kwakule question yi1. You are singapha iChampions Cup ne Challenge Cup ngapha. As performing up. Umnake. As coaches then is backwards. Philosophy yazo kwenzeka ntoni? Hayi, uThulwa ngaloku bathi euro. Le umasi bengakwazi uyibiza last week. Said euro. Ngizamna wethu. Dlamini uzobuza uzithethelele Umaso can't make it because bengakwazi ukuthi Europe. Bese the So Europe. just unika red card. Mbethe yellow. Yeah, go review. Yeah. So we after 20 minutes. Yeah, no. I think we'll tell the boy after next week. So, I think also like imali Prakeza. I mean, Etulon bedlala ma anono. He player coach. 43. Ne? So it's quite sad. I think the depth is really good. One, but I also think okay. Let me break them down to you as a game Z3. Stormers could have won that game. You got robbed. 100%. But also we robbed ourselves. Usasha said, let's not go for line. Let's not go for poles. Let's go for line. Good call. But he had a chance to drop goal right in front of the poles and win the game. Yeah. Clean. But psyche of trying to prove a point is betile pa. Is it not also a thing of abelungu bathi monkey on your back? Until udube nendlela yoyisusa, you'll always fall short ngola hlobo. Prakeza. Because again, gohlobo ibeka ngalo nami ngendlela ngibone ngalo. That was the Stormers lost the game more than 2-1 won that game. 100%. Urasi kwi final. Wakha Pollard kwaphela game. We took every single thing. That's finals rugby. That's when you know. Was it a fair call? No, it wasn't a fair call. It wasn't a fair call. On what grounds what? There was an offside. There was an offside player, but what ref no, it's fine. Because the offside, no, he didn't infringe on the play. There's actually 3 offsides. There's an offside of Lamchita Scrum Cap player, who's next to the prop, I think number 18. He was offside. Picks up and goes, Omnia Lona, who supposedly held it up. He held it up, Ubambe neck, which I think we also had an advantage. So foul over the goal line. What is allowed try. to do that over the goal line? A foul over the goal line is a penalty try. Uyabo? So, zininzi, but why do we leave it to the ref? Like, because we got a chance ekugqibeleni uSimelane ene overlap abantu abayi2.
wakhetha ustep wenza namtakatako wasejepi yo hayi nami undisappointile pha undisappointile pha kutene taka kangaka na istress ongadlali okanye kaloku nawe uyayifuna igame time mntana yayibufuna igame time mntana kodwa nyani befanele ulethe go but bengekho bad lana ezileyo because asithi izitomo zityiswe nguye but also is that ba la head on head collision eyamnceda losikama-aka lokuyamazi kudala yodala kuthiwa icase yakho ku-citing commission kuthi hayi suka ninochuku ujenza ityani hayi na ifuna ntoni ebantwaneni imagine wena ngoku uyochukumeza abantwana e-lighthouse ugqiba phaya ugxotho ukuthi hayi ezintwana zindiqhela kube ziqala ufuna ntoni e-lighthouse indawo yokuqala wayohlala namaxhego so naye uma-43 zamunca youth yakhe hayo joka ukucekelela shep yo hayi ugwencela so into ezinjeyana I'm like no it's unfair but it was a good call now Simelane did something you up north the ball goes further let's see how back you are yakhumbula wenza against Wales what is 60 meter now the pressure you want to be the main guy now inside 60 meter ukunikile uSimelane clean with no pressure what you know let's go for touchline sure cool that works out you're in front of the poles it's 80th minute you're in front of the poles why don't you go for a drop goal Bundulu ibikhwazwa ngumuntu wonke kapha kodwa ke ngokwara ingazi lanto ekuthini mhlawumbi iconfidence yelight ayikho ncam kuba there's been a build up ngoku of inconsistency kuyinathi ku performances zayo abagezayo ke bathi lanto yaqala after uSara unfollow ishile ku Instagram qala ngathi kuhle izinto then i-strategies kaDobo of bringing him off the bench seem to work in my view into ethi mhlawumbe it's something no Rasi inge-encourage kuDobo but just khawuqhubeka ngolhlobo for a while until lentwana ike siyibone uyazinza na kuba into kumngosasha right now ingathi it's more ingqondo than i-ability siyamazi nayo uyabona for example lensitsho Sasha is leader. He's a full-on leader. But leadership is so highly emotional. Ne? Because he's the one who fought for the line. Yeah. But say, let's go for line. We can beat these guys and don't. If you are 5 points down, you want Sasha on that field. Yeah. Because you kumbula kuyo breakileyo for la trial and 77th. You know, he made a difference. Do you understand? Definitely. So you want him, but you need someone who can captain him. Ati ay. Kabeli paliwe. Dinge Grootman. Yeah. Dinge Jan. Dion Fourie. Yes, Jan. Dion Fourie. See you yabuya. Phakus Thomas. Ubuyela ndoni siya. Hayi, buyela nozi man. Lekes. Na ufuna uba coastal. Wow, coastal ngoku. Hayi, yazi. Ayifane coastal yaseKapa. Akosinungu eDurban. I-Gatsby azikho. Tu. Dike i-Bunch House. Wara iPitoli into engapha ke-Escape. Into engicabukisayo pha ne is that and yaqala nge-era kaJake le andiyazi noba i-deliberate abaqeqeshi bayiqaphela na kodwa mna I know i-fans ze-Bulls esikakhulu ezebala ziyayiqaphela this thing every time i-crunch game iteam yasePitoli yawuthi gqingondliwe zikhanya ilanga qha 1-8 izawugqwezela eblangini as though ayikho i-trust koGumede ompilo onamaxaba bapha onathi kwalulutho chakwena bapha okutha mcuno Brakezi ibhlungu le apha ezinkomeni ibhlungu nyani because yazi into enze ndazibuza ntoni banzima pha kwasasibaye yazi into enze ndazibuza ntoni akhumbula ngoku ngexesha lethu ixesha lakho ixesha anfaki ngiyanyusa the youth ungakulinge ube president ye-youth league una 45 abona kwanyanzeliswa into ethi quota system kubonakala ukuba abaqeqeshi and abaqeqeshi ke akho sidaki kule level
You understand? Kube kho i-attitude ethi umqeqeshi uthemba abantu abalibala lakhe. Kwanyanzeleka indavini ese-rugby inyanzelwa ngurhulumente uba madoda mokutshintsha izinto okanye or else kwathiwa okay quota system kwabalwa amanani funeka babebanga kwi-starting line-up babebanga ebhentshini ngamaxesha onke ebaleni funeka ibe linani elithile ne izophela nini iphele kweli xesha uba urasi afake amajita then iunion zathi to hell because zayibona uba hayi urasi wafakile amajita and wafakile amajimbos what do you want wafakile What more do you want? yabo fakile amajimbos urasi ne-sharks nabo zabe ziqhuba amajimbos nesitoma zabe ziqhuba amajimbos abantu nyani because even ne-cheetahs zawaqhuba amajimbos abantu really choice one banayo because bayabathenga and bayabadlala but if you look at the Toyota Cup okanye I think SA Cup SA Cup, yeah. No ba represented Ovita Sketekete captains uyabona Captain Bloemfontein hayi nobumqayitha udeliverishwa every Monday uphinde ubethwe nangeziteaks ibhanga lamabhola une-package phaya obhutsha von Jans Butcher ubethwa kokoko pha into zakhe zimekaka esawusafe ufuna ubuyela naye phaya eKapa noba uzobethwa ngewayini nangentoni ezaa nto zintofontofu into zakhe zicwaye into zakhe zihlale kaka so I think when Brakeza honestly you look at i-Bulls and the management uJakes yamazi ke zange wancane amajita uyabo prior to that I think bingubani kane bingufrance ne was not Ludic no beseyihambile ndimlibele bengibani lona but okoko nawe i-Bulls ayiqhube agenda nomuntu omhlophe hangonoless mare I think Fango Jake I think zayinguye yo i-club champ natsika club wine natsika some competition ye clubs knowledge mareke don't rhinos man le nto ye-Stillwater sibanye Stillwater nathi nami bendlala phaa man Brakeza singambambi kwibhoda zamonyusa hayi nifibamba yona kwibhoda nina cengani uphiwe nomlomo upura p usebenzile ku-UJ ewe and ubhizi under 23 yakhe ku-Bulls uthule emlonyeni uyasipana karikapulindile yabo uzaba mnandi so ngathi ngenimcela because otherwise uzophela nibethe empokothweni sambuyisa on what grounds andiyazi laphi samnika ntoni unantsoke ubuqotha sinalo lesmareya nizamnika ntoni mcela nje plot nyana phakase Kids Beach so injalo wena Brakeza ezo zinto funeka sizithathe into consideration ba la majita lapha zayintongane ngexesha le-Northern Transvaal yonke le yayi-Northern Transvaal i-Transvaal then kwakukho i-Western Transvaal kukho i-North West Transvaal ngobheka abo Transvaal mos yonke le ival so yabona lana abeval nina nisifunda ezilekes nisifuna anifuna uTharara sukuba ufuna uTharara khake ingathi kwalahleka itiming yokuqeqesha Tarara uyana karman mina I think wadibana nayo Elton said okay uyachisa nyana he didn't have a choice because Omarnis Boshoff were not doing the things and zako Anthony Folmaker dlano Lionel Mapo i-backline yakhe kwi-Lions it was nice because akhono uthini ngale iyozityisa ngeGlasgow i-backline because uPollard teklishwe okanye uteklishe kayi-1 uPollard pha ndambona xa egxalaba khange aphinda abe right ubethwe ngu-15 kwathi hayi Pollard ungavumi abedlulela umntana and udlulisile uyayibona kuba xa usho igxalaba udlule so is it not time to unyani ke kuvunywe uba ugqibile uMajayvan uMajayvan ugqibile anitsho that's why kubuyiswa kuthiwa bacenge uDakir noKewen uyabuya so I think bakhona but because kuthiwa uKriel uyahamba mos yahamba unathi uDavid Kriel uyahamba uKriel so ukhona bayiphekayo papi rubhiz upakishile
kutsho Oh, kucengwa uRasi. ucengwa ngurasi Kucengwa uRasi, ubamcenge. oh yena uRasi akazumcenga ndamazi khona kaloku uRasi ungalibali ba ndikhule next nayo uRasi So i-timing iyi-one. so ndiyamazi uRasi bakazumcenga uPapiro uzothi vayi same way noba waye kunohamba so ndiyamazi uRasi mna akacenga aseyohlumana cenga kakhulu which is fine because sirayithi pha because sistacked pha kuJaden ngu-Embro ngu-Hashim Umbujaden. uHendricks Hacha, uyibona iform ka-Ambrose, Papir. uyibona ifomu kaJaden Ephi? iyatshisa Ebekhona pha ngoba batyiwa inathi. Ebekhona batyiwa khona. hayi khona jona bayinike i-second team okanye i-third team So uyavuma aniyithathi serious le competition ye-Challenge Cup ne-Kainertsik ne-Champions Cup. bayivuyela xa bewinile bayenza ikhaphe nengqondo kodwa xa befuna bedlalile bayidlala nge-second team ne-third team zabo bavuba i-shucks winile something ndina ungavuyela njani funa uwina into engekhoyo So digressa wara. Uthe uJaden Hendricks ungcono kuno-Ambrose Papir. That's a whiteboard moment. I am saying Ehamba neKnatsika nekhadi. hayi khanditsho wo Uye wathini? then ndathi mna uba uJaden ku-stacked kwi-Springboks Ewe. and I said ndabala amagama wabo ba ngobani who are in the Springbok setup Masibabale wara. Reinach. uReinach Okay, siyavuma is on form. okay And then ibe nguJaden he was called to the alignment Jaden under uReinach, not even uGrant Williams. aka osibala i-packing order kanye sibala nje Uyamasenza i-packing order Okay. kuba uPapir uyamtshika. okay nguKobus So Kobus siyavuma. Grant van der Berg So uKrapi they're number ahead of uAmbrose Papir. Buti Titi pha kwi-Springboks Bahlelo bahlelo yakho sunike selection karasi. Dithi eyakho una negouti kane noko awukwazi noselect into ebhadleyo ngoku. kwi-form Celebrate kakhulu iGram weekend negouti. and ngoku umuntu bembethe uCongrapha Bethe ngoCongra. yamazi uCongrapha St John's ke Bala le form wara bala le form. form based on form Yes. Reinach Yes. standard Grant xa ikhona standard Ambrose Oh uyamvuma. yeah you are Okay, iza. Brakeza I think Sawuphela ku5. okay ibe ngu Krapi ibe ngu Hashim Okay. ne I want to say Hashim is probably on a better form than Ukrapi so I'll take Hashim Yes. and I'll sub Krapi Cha ke njengesiqhelo umuntu yenzelelelwa. also uyavuma ukhona bayenzelwa Siyambona no Hanekom kapha kupusha agenda yakhe ahead of Mpilo. uyabo so kodwa i-reality iyafana even when Sanela Nohamba was in the country he was the best 9 he was the best 10 but zanganiko Wabula kaloku ukuthi wabula wayelonto. ewe kaloku Uba uRasi uzamkhetha phi. Kodwa scrum half wathani mdlali. ewe Ebe wrong uRasi. no but butane sithela ngeform zona naba umuntu can be in form apha kuRasi angayifumani into yakhe that's the sad case because uRasi unabantu bakhe Kwabila la ntwana unatsika 8th man yes Thomas yaphinde yabanda. Ivan Ross yo That's ibhola problem yakhe yo anobeyazi uyazama kodwa ngokayi and iphelile indaba yakhe wanekwamuze kakbi pha and uYasper naye akazuyeka la chess Hawu yasibazi. angikono ninawo wakhe mkhulumina wakhe nikwe chance Unatsika uKobus. and wadlala kamandi waphila so hayi uyabona naye Ivan kubi Indawo kanatsika kaTroki. hayi naye makancame ta yazi kule era bhuti funekile amajita akhondo ezincamayo because uRasi uyafasa and uyabopha So David Krill umka kube yazi ba. akusoza libona Chance because gone. umbona umuntu udlale njani Chance he gone. was a defense guard on Saturday Moody was a defense guard
Jesse Krill is asking questions. Incumbent uJesse. Kemen Mood ukhona, uLukhanyo naye trying to find form. Yeah. So kumnandi eJapan uthatha igaps ugqugquka umuntu ethize kuma lalo esithethile khumbula xa ufuna kuyokhangela into zakho pha ngathi bakhona phaya omama ubali abaza kwenzela nje bakubethe ngetyhefu yabe right khona acupuncture lo ufike zilayitiwe zanalithi ziqhuma Utwa into ngali yakhuza nabe yakhuza fekete yayitsiparam so kunzima ke kunzima la way but ke it will be nice to really get, as I said, it will be nice to get people in just to pick ideas no konyanzeleka siyina tickets sawuncokola namawele uba ayibona njani namhlanje umnye wabo singambhaqa efika apha eKalikeni wara sifikile eKalikeni ngolohlobo ihlo kule week zayo ndifuna ikick off yethu ke sijonge la amaqhinga enziwa ngudokotela ubiza umuntu ebeyi-technical analyst e-England ku-Six Nations sibe siyazi i-England yafika hayi kaloku the reason why ngudokotela is because i-thesis yakhe is based kuthiwa i-thesis yakhe ngamaqhinga ombhoxo undifikisile eKalikeni wara bekumnandi ozoba siphile sidibane nge-kick off ngeveke ezayo